Боны ма рӕстӕджы хорзӕх уӕд, эфиры та нӕ радон хӕдзарадон равдыст. Уӕрӕсейы хицауады вице-премьер Виктория Абрамченко фӕсидт финансты ӕмӕ экономикон райрӕзты министрадтӕм, цӕмӕй спаржӕйы куыстгӕнӕг хӕдзарадтӕн баххуыс кӕной. Уӕ зӕрдыл ын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, мартъи мӕй нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло фӕндон кӕй бахаста спаржӕ чи зайын кӕны, уыцы адӕмы фарсмӕ балӕууын ӕмӕ сын субсидитӕ раттыны тыххӕй. Ацы зайӕгойы пайда хорз зонӕм, фӕлӕ Уӕрӕсейы цӕрджыты цас хъӕуы, уымӕн нӕм зайы ӕрмӕстдӕр йӕ 10%. Уӕвгӕ спаржӕ аккаг хойрагыл кӕд ӕрӕджы банымадтой, уӕддӕр хъӕддаг хуызы рагӕй зайы. Бӕлвырддӕр йӕ истори ӕмӕ пайдадзинады тыххӕй радзурдзӕн Ӕлборты Алисӕ. Табуафси, Алисӕ. Бузныг, Лада, ныхасы бар мын кӕй радтай, уый тыххӕй. Спаржӕ кӕм фӕзынд, уый бӕлвырдӕй зын зӕгъӕн у. Фӕлӕ ма ныр дӕр зӕххы астӕу денджызы былгӕрӕттыл фенӕн ис хӕдӕвзӕрдӕй. Ӕнӕдызӕрдыггаг у уый, ӕмӕ адӕмӕн зонгӕ уыд незамантӕй нырмӕ. Пайда дзы кодтой суанг 5000 азы размӕ дӕр. Хӕрынмӕ бӕззы, уый та адӕм базыдтой 4000 азы агъоммӕ. Астӕуккаг ӕнусты дугӕй спаржӕйы тыххӕй хъусынгӕнинӕгтӕ уыйас бирӕ нӕ баззад. Ӕрмӕстдӕр дзы фынддӕсӕм-ӕхсӕрдӕсӕм ӕнусты Францийы дзаг кӕнын райдыдтой сӕ быдыртӕ. Ног зайӕгойы тыххӕй хабӕрттӕ уайтагъд апарахат сты ӕгас Европӕйыл. Адӕм февнӕлдтой сӕ хуымты спаржӕ садзынмӕ. Хосгӕнджытӕ дзы базыдтой адӕмы ӕнӕниздзинадӕн пайда кӕнын. Фӕлӕ та уымӕй дӕр бирӕ рӕстӕг нӕ рацыд, афтӕ спаржӕйы фыццаг билцытӕ фӕзындысты фынгтыл. Ӕрмӕст сау кусджытӕм уыцы хорзӕх нӕ хауд. Спаржӕ-иу сахуыстой ӕрмӕстдӕр ӕвзаргӕ адӕм. Уый ӕнудӕсӕм ӕнусы райдианы апарахат ис адӕмы хсӕн. Уӕрӕсейы та йӕ фыццаг хатт федтой ӕвддӕсӕм ӕнусы кӕрон. Хос кӕнынӕн дзы пайда кодтой. Ныртӕккӕ спаржӕйы тыххӕй чи нӕ зоны, ахӕм адӕймаг зын ссарӕн у, ӕвӕццӕгӕн. Ахӕлиу алы континентыл дӕр, Антарктидӕйы йеддӕмӕ. Тынгдӕр ӕй сӕ фынгты фидауц хонынц арабаг бӕстӕтӕ, Греци, Кипр ӕмӕ Цӕгат Америкӕйы цӕрджытӕ. Цы нӕ хуызӕн хуызы йӕ хӕрынц, ахӕм нал баззад. Хомӕй, фыхӕй, консервты хуызы ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Ӕгас дунейы йӕ фӕзуӕттӕ ахсынц 102 000 гектарӕй фылдӕр. Хорз тыллӕг спаржӕй сисӕн ис Уӕрӕсейы хуссарвӕрстыл дӕр. Хъыгагӕн, алчи ӕнӕма ӕмбары пайда кӕй у, уый. Миты рӕгътӕ куыддӕр дон фестынц, афтӕ чысыл фӕстӕдӕр спаржӕйӕн ацытӕ вӕййынц йӕ фыццаг билцытӕ дӕр. Дохтыртӕ хонынц ӕвдадзы хос бирӕ низты ныхмӕ. Ӕрӕджы дӕр ма тынг зынаргъ уыд. Хуымӕтӕджы нӕ фыста зындгонд Александр Куприн йӕ уацау Поединок-ы. Зӕгъгӕ, дам, ӕз паддзах куы уыдаин, уӕд, дам, спаржӕ йеддӕмӕ ницыуал хордтаин. Уыцы ныхасыл ӕнцайгӕ зӕгъӕн ис ӕмӕ паддзахады дуг ралӕууыд. Спаржӕйы аргъ кӕд нырма бынтон ныллӕг нӕу, уӕддӕр ын раздӕримӕ абарӕн нӕй. Ӕмӕ йын иугӕр нӕ республикӕйы дӕр йӕ хъомыс банкъардтой, уӕд фидӕны ацы зайӕгой сӕхицӕн ноджы фылдӕр адӕм саккаг кӕндзысты. Ауыл ма хатдзӕгтӕ фесты, ныхас бар дӕуӕн, Лада. Бузныг дын, Алиса. 2017 азӕй фӕстӕмӕ Цӕгат Ирыстоны ӕххӕст кӕнынц Уӕрӕсейы хуссарварсы иунӕг инвестицион проект. Йӕ фӕрцы хӕдзарад Долина Спаржӕйы ацы зайӕгойы куыст кӕнынц 55 гектары фӕзуатыл. Ныртӕккӕ ам куыстытӕ сӕ тӕмӕны сты. Мах сын базонгӕ стӕм сӕ архайдимӕ, аныхас кодтам хӕдзарады разамонӕг Реуазты Юриимӕ дӕр. Уӕдӕ мах дарддӕр хӕццӕ кӕнӕм нӕ программӕ ӕмӕ абон фембӕлдыстӕм Долина Спаржӕйы разамонӕг Реуазты Юриимӕ. Юрий, дӕ бон хорз! Ӕмӕ ма зӕгъ, мӕнӕ спаржӕйы куыст кӕддӕр раджы заманы кодтой, зӕгъынц, афтӕ нӕ спаржӕйы куыст Ирыстоны, фӕлӕ сымах уӕ ныфс бахастат сног кӕнынӕй, райдыдтат, зӕгъӕм, афтӕ тыгъд быдырӕй. Ӕви уӕм уый дӕр нӕ уыди? Нӕ нӕм уыди уый дӕр, уый мӕнӕ ӕстдӕсӕм азы куы уыдис, уӕд нӕ йӕ уӕд бафӕнд кодтам, хъуыды нӕм ахӕм рауадис ӕмӕ Райстам зӕхх ӕмӕ дзы байтыдтам спаржӕ 12 гектары. Ӕмӕ йӕ кӕцӕй райстат, мыггаг ын нӕ хъуыдис? Мыггаг нӕ, фӕлӕ бындзӕфхӕдты уыдис, Голландийӕ сластам. Мӕ фыццаг аз йӕ уӕд байтыдтам ӕмӕ фыццаг аз дӕр дзӕбӕх сзадис. Мӕ дыккаг аз куы федтам, афтӕ дзӕбӕх зайы, ома нӕ зӕхх чи у, уый бӕззы ацы спаржӕйӕн, уӕд дзы дыккаг аз ноджыдӕр ма байтыдтам мӕ 52 гектары нын рауадысты. 53 гектары. Ома фыццаг аз 12, дыккаг аз Фӕстӕ 41 гектары. Ӕмӕ афтӕ фылдӕрӕй-фылдӕр кӕны. Ӕмӕ ма ма фарон ныссагътам, уже нӕхӕдӕг мыггагӕй кӕй скодтам, ахӕм спаржӕ 2 гектары бӕрц. Ныр уӕхӕдӕг кӕнут мыггаг, нӕ? Нӕхӕдӕг кӕнӕм, мӕнӕ теплицӕ нӕм ис, ӕмӕ йӕм Байтыдтам та ногӕй кассетӕты мидӕг ӕмӕ та ногӕй уыдзӕн, фӕззӕгмӕ нӕм уыдзӕни, мыггагӕй кӕй скодтам, ахӕм спаржӕйы бындзӕфхӕдтӕ. Ӕрфедтам, ӕртӕккӕ сӕ гыццыл фӕстӕдӕр равдисдзыстӕм, къухфӕллой дзы фылдӕр ис ацы куысты, нӕ? О, лыгдӕр ӕй кӕнын хъӕуы къухӕй, стӕй мӕнӕ кӕрдӕг куы фӕзына, уӕд рӕгъты астӕу ис техникӕйы бавналӕн, фӕлӕ спаржӕ кӕм рӕзы, уым та кӕрдӕг тондзыстӕм, кӕрдӕг тондзыстӕм къухӕй. Ӕмӕ кусджытӕ кӕм ссарут? Стӕй разӕнгардӕй уым цӕуынц? О, ис бригадӕтӕ, мӕнӕ алы хъӕутӕй, республикӕйы хъӕутӕй ӕмӕ ардӕм машинӕтыл, маршруткӕтыл райсынц машинӕтӕ ӕмӕ ӕрбацӕуынц ӕмӕ фӕкусынц. Куыд дӕм кӕсы ахӕм хъуыды? Мӕнӕ раздӕры азты скъоладзауты-иу зӕхкуыст кӕнынмӕ сӕ-иу раластой колхозтӕм, совхозтӕм. Сымах нӕ фӕнды ахӕм куыст бафӕлварын, цӕмӕй ахуырдзау дӕр сӕрды мидӕг бакуса ӕви сӕрды мидӕг йӕ сезон нал вӕййы? Ну, сӕрды мидӕг июны райдайӕны уже фӕвӕййы сезон чи уый, ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн скъоладзаутӕ хъуамӕ скъолайы ахуыр кӕной. Мах куы фефснайӕм йӕ, уӕд. Юра, цымыдисаг у, ды дӕ дохтыр, Валера де рвад, уый у ацы куыстӕн йӕ бындурывӕрӕг, уый дӕр комкоммӕ бар хъӕуон хӕдзарадмӕ уымӕ гӕсгӕ нӕ дары, нӕ? Уӕддӕр куыд уӕм сывзӕрдис ацы хъуыды? Махӕй афтӕ куыд фӕзӕгъынц, бадтыстӕм ӕмӕ хъуыды кодтам, надхормӕ картофы темӕйы ам цы ныссадзӕн ис, зӕгъгӕ, ӕмӕ Зӕрдӕхсайдта хъӕуон хӕдзарадмӕ. Уӕ исты, зӕгъгӕ, мӕнӕ исты нӕхи бафӕлварӕм. Ныфс уӕ уыд? Уыди, цӕуылнӕ нӕ уыди. Иу хъуыддаг у ныфс нӕ, уый фыццаджыдӕр у алы куыстӕн дӕр. Дыккаджы та, цӕмӕй бавналай, уый куыд уа? Зӕххы хай, стӕй ма уымӕй дарддӕр хъӕуы техникӕ. Ӕрдӕбон загътай, къухфӕллой дзы фылдӕр и, фӕлӕ уӕддӕр техникӕ дӕр хъӕуы. Техникӕ дӕр уа. Стӕй ма уымӕй уӕлдай та ма хъӕуы, цӕмӕй мӕнӕ дӕргъвӕтин рӕстӕг кӕм ӕвӕрд уа, ахӕм бынӕттӕ дӕр кӕмӕй бакусат, кӕм сӕ сбӕттат. О, куы байдыдтам, уӕд нӕм ницы уыдис. Нӕ дзы мӕнӕ иу гыццыл будкӕ нӕм уыдис, вагончик ныр дӕр ма уӕлейом лӕууы. Адон та иууылдӕр скодтам нӕхӕдӕг. Мӕнӕ нӕхи кусджытӕ дӕр, чи нӕм кусы, уыдон сӕхӕдӕг къухӕй архайдтой, мӕнӕ навестӕ дӕр кодтой, алцыдӕр кодтой. Куыстам, ома фыццаджы байдтам, гыццылӕй апробӕй кодтам, рауадис, спаржӕ хорз рацыдис. Ӕмӕ уӕд дарддӕр дӕр февнӕлдтам, алцыдӕр скодтам. Иу сезонмӕ цас сисут, цас вӕййы уӕ пайда? Ам спаржӕ афтӕ у, где-то 5 азы дӕргъы мӕ йӕ вес чи у, набират кӕны. Ӕмӕ и фӕстӕ цыдӕр иу 8-9 азы дӕргъы дӕтдзӕни стабильно где-то гектарӕй иу фондзӕй аст тоннӕмӕ иу гектарӕй. Ӕмӕ йӕ нырма нӕма схызтыстӕм уыцы цифрӕтӕм. Фӕлӕ уӕддӕр цал тоннӕйы рзайын кӕнут? Ацы аз хъавӕм 150-йӕ фылдӕр. 150-ӕй, 200-ӕй где-то ёсы астӕу. Кысма, иу хъуыддаг у рзайын кӕнын, цавӕрдӕр куысты бацӕуын ӕмӕ дзы пайда райсын, фӕлӕ иннӕ та дарддӕрӕй ауӕй кӕнын, фӕлхасгӕнӕгмӕ бахӕццӕ кӕнын. Уыцы куыстӕ уын чи аразы, чи уын сарӕзта бастдзинад сымах ӕмӕ фӕлхасгӕнджыты хсӕн, стӕй уыцы фӕлхасгӕнджытӕ фылдӕр кӕм сты? Ирыстоны ӕви сӕ ӕндӕр кӕдӕмдӕр арвитут Мах Ирыстон дӕр тӕккӕ хорз федтой нын не спаржӕ, уже йыл агурӕг ис, мӕ дзы ауӕй кӕнӕм. Йӕ цӕуы йӕ основной, куыд фӕзӕгъынц, иууылдӕр Мӕскуы, Краснодарский край, Ома ресторантимӕ уын иу бадзырд? Ресторантӕ, дуканитӕ, уыдон исынц, сетевой дуканитӕ, уыдон дзы исынц ӕмӕ уыдон уӕй кӕнынц мах. Дӕ бон афтӕ зӕгъын у, мӕ иу хатт чи бакуыста сымахимӕ, уый ногӕй аразы бадзырдтӕ, нӕ? Уый та ногӕй иннӕ аз дӕр махмӕ фӕдзуры, кӕд байдайдзыстут, кӕд райсдзыстут, цард ын ис, ӕмӕ семӕ архайӕм, кусӕм. Цы куыст кӕныс, уый куы нӕ рӕза, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, мынӕг кӕны. Сымах фаронӕй ацы азмӕ, зӕгъӕм, ногдзинад уӕм цы фӕзындис? Ардӕм фӕзындис дынджыр холодильниктӕ. Мӕнӕ кӕм нӕ бон у йом уже сывӕрын нӕ продукци бирӕ. Фӕзындис нӕм фарон ног лини, немыцаг лини. Мах ма успеть кодтам санкциты размӕ лини ӕрбаласын. Мӕ уыцы линимӕ гӕсгӕ дыккаг линийы нӕхӕдӕг мӕнӕ ам горӕты мидӕг ис лӕппутӕ, къухджын лӕппутӕ. Мӕ чи сарӕзтой нын ахӕм лини. Мӕ мӕнӕ сӕрдыгонд не фснайд куы фӕуа, уӕд уже йӕ компьютеры хъуыддӕгтӕ йын араздзыстӕм, цӕмӕй нӕм дыккаг лини дӕр уа, уый тыххӕй. Уӕвгӕ та санкцитӕ куыддӕр бахъыгдардтой? Мах ницы бахъыгдардтой. Уӕддӕр ног хъуыддаг у хъӕууон хӕдзарады. Фаг уын кӕны специалисттӕ ӕви сӕ уӕхӕдӕг ахуыр кӕнут? Нӕхӕдӕг ахуыр кӕнӕм, уый тыххӕй Уӕхӕдӕг дӕр ахуыр кӕнут, стӕй ма О, специалисттӕ дӕр ам ахӕм специалисттӕ, ӕркӕд фӕсарӕнты уыдон куыд фӕзӕгъынц, дӕсгай ӕмӕ ссӕдзгай азтӕ исӕм ӕмӕ кӕсынц ӕмӕ ахуыр кӕнынц, уӕд махмӕ нӕй ӕмӕ мӕнӕ нӕхӕдӕг кӕй сахуыр кодтам, сӕхӕдӕг дӕр кӕй ахуыр кӕнынц, интернетӕй цыдӕр исынц, кӕмдӕр цыдӕр статьятӕ арынц ӕмӕ кӕсынц сӕхӕдӕг. Фарон уыдыстӕм фӕззӕгмӕ хӕстӕгмӕ, федтам нӕ архивы ӕртӕккӕ спайда кӕндзыстӕм ӕмӕ ма нӕ телевизормӕ кӕсты ногӕй куыд феной, дӕлӕгъом ныссагътай алыхуызон халсартӕ. Ирыстоны чи нӕ фӕзайы, уый та дӕм куыд ӕрцыд уыцы хъуыды? Уый мӕнӕ лӕппутӕ загътой, ис ма дзы иу гыццыл зӕххытӕ ӕмӕ, дам, исты, дам, дзы ныссадзӕм, мӕнӕн агрономтӕ загътой ӕмӕ уӕд ныссагътой. Мӕ цыдӕртӕ афтӕ рауадис иу гыццыл. Зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, афтӕ нӕ фӕзӕгъынц, ӕнгом бинонтӕ цард арынц, зӕгъгӕ, ӕнгом кусджытӕ та? Коллектив у молодой коллектив, постоянный коллектив. Кусӕм уже цалдӕр азы. Мӕнӕ зӕгъын, мӕнӕ фыццаджытӕй ам цы ис, уыдон нӕхи къухӕй конд сты. Ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ ёй хи дӕхӕдӕг кӕй скӕнай, ууыл адӕймагӕн, ӕвӕццӕгӕн, йӕ зӕрдӕ фылдӕр фӕрисы. Мӕ лӕппутӕ кӕсынц ӕмӕ хъахъхъӕнынц алцыдӕр, тынг дзӕбӕх кусынц. Цалдӕр азы размӕ Реуазты фсымӕртӕ ног зайӕгоймӕ се ргом куы аздӕхтой, уӕд сӕ ӕппӕты фыццаг бахъуыд специалисттӕ. Уыцы рӕстӕг Ирыстоны спаржӕн йӕ кой дӕр ничи кодта ӕмӕ фӕлтӕрджын кусджытӕ зын ссарӕн уыд. Афтӕмӕй ма ног хӕдзарады разамынды бахъуыд хъӕууон хӕдзарады специалистты цӕттӕ кӕнын дӕр. Сӕ ных сарӕзтой студенттӕм. Уыцы рӕстӕджыты ахуыр кодтон нырма нӕхимӕ Горский гауы бакалавриаты. Мӕ ныхас ӕрбацыди агрофакмӕ ӕмӕ, дам, хъӕуынц агрономтӕ. Ӕрбацыдыстӕм собеседованимӕ. Мӕ афтӕ рауади мӕ йодермӕ ам кусын. Уый фӕстӕ магистратурӕ дӕр фӕдӕн ам кусгӕйӕ. Уалдзӕджы фӕкӕнӕм мӕнӕ сборы куыстытӕ, сбор спаржи. Сӕрдыгон та уже фӕкӕсӕм спаржӕмӕ быдыры мидӕг, фӕзилӕм ӕм, фӕззӕгмӕ фӕцӕттӕ кӕнӕм зымӕгмӕ. Ӕз дӕр дӕн студенткӕ, ӕртӕккӕ ахуыр кӕнын дыккаг курсы магистратурӕйы. Ардӕм ӕрбацыдтӕн, куы ахуыр кодтон цыппӕрӕм курсы бакалавриаты. Ӕрбарвыстой нӕ практикӕмӕ. Мӕн афтӕ тынг фӕцыди ам кусынмӕ, баззадыстӕм, ныууагътой нӕ. Ӕз фылдӕр кусын тӕккӕ быдыры, адӕмы фӕстӕ фӕкӕсын, куыд кусынц, куыд ӕмбырд кӕнынц. Мӕ мӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы мӕ куыст. Йӕ куыст уарзы ӕрыгон агроном Козаты Ларисӕ дӕр, у хъӕууон хӕдзарады наукӕты кандидат. Кард дыууын дыууӕ сантиметрмӕ афтӕ ӕвӕрын, мӕ уже цӕттӕ куы вӕййы, уӕд ӕй алыг кӕнӕм. Афтӕ. Мӕнӕ ай уже цӕттӕ хӕрынмӕ. Хомӕй дӕр дзы бахӕрис? Хомӕй дӕр дзӕбӕх хӕрзад у. Уый ныртӕккӕ спаржӕйы тыххӕй бирӕ зоны Ларисӕ, йӕ рӕстӕджы та хуыздӕр зыдта хъӕрмудты куыст. Агрономыл сахуыр кодтон, о. Ма Ӕмӕ дын ацы куыст зонгӕ уыдис? Ацы куыст мын зонгӕ нӕ уыдис, ӕз теплицӕты куыстон, фӕлӕ ай у диссаджы культурӕ. Мӕ йӕ хъуамӕ ӕздӕрӕй хъуамӕ базонӕн, кӕронмӕ цы уый, уый. Нӕ бафӕллайыс бон-изӕрмӕ? Ма уый у дзӕбӕх фӕллад. Уый у зӕрдӕмӕ цӕугӕ фӕллад. Алы бон дӕр кусут, нӕ? Мах алы бон дӕр кусӕм, хсӕз сахатӕй райдайӕм. Мӕ суанг цалмӕ хур кӕса, уӕдмӕ кусӕм. Кусджыты се ппӕт дӕр зоныс? Уӕдӕ кусджыты се ппӕт дӕр зонӕм, алы хатт дӕр нӕм вӕййынц бригадӕтӕ, ног бригадӕтӕ дӕр дзы и. Цӕй тыххӕй ма тӕвд куы вӕййы, уӕд мах нӕ бон уыйбӕрц сымбырд кӕнын нӕ вӕййы. Мӕнӕ бригадӕтӕ фӕхъӕуы. Бон ахӕсс нӕ кусынмӕ. Хорз бон у, мах къӕвда бон дӕр фӕкусӕм. Хорз, бузныг. Цомут, дӕ бригадӕйы чи кусы, уыдон дӕр бафӕрсӕм. Цомут. Дӕ бон хорз. Дзӕбӕх бонтӕ мӕм сӕвӕрд. Бирӕ кусай. Дзӕбӕхӕй мӕ сӕрут. Зӕгъ-ма, ацы куыст рагӕй кӕныс? Цыппӕрӕс. Цыппӕрӕм аз, нӕ? Дӕ бӕрны цал адӕймаджы у, бригадӕйы цал адӕймаджы? Семнадцатӕй дӕр вӕййынц, пятнадцатӕй дӕр вӕййынц, тринадцатӕй дӕр вӕййынц. Ӕмӕ райсомӕй зӕрдӕлынгтӕм кусут? Нӕ, аст сахатӕй фондз сахатмӕ. Кусут. Дӕ зӕрдӕмӕ дӕ куыст цӕуы? Ой, тынг хорз куыст у. Раздӕр искуы спаржа федтай? Нӕ, никуы. Дӕхӕдӕг ӕй уарзыс? Ӕз нӕ уарзын. Ну, йӕ пайдадзинад ын фехъуыстай? О, о. Уӕрӕсейы ацы пайдаджын зайӕгойты куыст чи кӕны, уыдонӕй долина Спаржы у ӕппӕты егъаудӕр, исӕм 55 гектары. Апрелӕй сӕрды райдианмӕ сӕ ӕвдӕлгӕ дӕр нӕ фӕкӕны сӕ сӕр сисынмӕ. Цӕттӕ зайӕгойтӕ кардӕй алыг кӕнынц ӕмӕ сӕ чыргъӕды ӕрӕмбырд кӕнынц, дарддӕр ӕй бакӕнынц автоматикӕйы бар. Мӕнӕ ацы кусӕнгарз самал кодтой санкциты размӕ. Йӕхӕдӕг спаржӕ ӕвзары, сбары ӕмӕ сӕ уӕзмӕ гӕсгӕ бӕтты. Сахатмӕ йӕ бон у 700 килойы бакусын. Фӕлӕ йын ӕнӕ адӕймагӕй кусӕн нӕй. Цӕмӕй ӕппӕт куыстытӕ афойнадыл фӕуой, уый тыххӕй хӕдзарады разамонджытӕ ӕрбахонынц рӕстӕгмӕ фӕллойгӕнджыты, вӕййынц дыууӕсӕдӕйы фылдӕр. Сӕ тыллӕджы бӕрц фылдӕр кӕй кӕны, уымӕ гӕсгӕ сӕ хъӕуы уазалгӕнӕн. Ацы аз уый дӕр самал кодтой. Уӕвгӕ дзы сӕ бӕркӕдтӕ бирӕ нӕ фӕстиат вӕййынц. Цӕгатирыстойнаг спаржӕмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсынц нӕ бӕстӕйы егъау горӕтты дӕр. Ер ацы культур спаржа Ирыстон ӕрыгон у, афтӕ зӕгъӕм, нӕ? Фӕлӕ йӕ пайдадзинад ды куыд дохтыр зӕгъдзынӕ, цӕй мидӕг ис? Уый у мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц, ӕнӕ ГМО, ӕнӕ химийӕ рӕзы, зӕххӕй рӕзы, зӕххы соктӕ йӕхимӕ цъиры мӕ рӕзы мӕ фыццаджыдӕр куыддӕр уалдзыгон фӕзыны, афтӕ дзы ис тынг бирӕ пайдадзинад, витаминтӕ, кислотатӕ, клетчаткӕ. В общем дзы цы нӕ хуызы пайда дзы ис, уый нӕй. Теплицӕй чи зайы мӕ зӕххӕй чи зайы, уыдон иу гыццыл алыхуызон вӕййынц. Ӕмӕ ма зӕгъ, мӕнӕ куы райсӕм нартхор, уӕд нартхор зӕххӕй бирӕ пайдадзинад ис, фӕлӕ уыимӕ мӕгуырдӕр кӕны. Ома, куыддӕр дзы ивын ӕй фӕхъӕуы. Спаржӕ та ивын хъӕуы йӕ зӕххы хай ӕви? Йӕ иу ран сагъд у мӕ 15 азы дӕргъы дӕтдзӕн ис пайда, нӕ? Мӕ 15 азы фӕстӕ уже йӕ бон нал уыдзӕнис ӕмӕ многолетний кӕрдӕг у. Мӕ уӕд ӕндӕр ран байтауын хъӕудзӕн, зӕхх чи у, уый рекультиваци скӕнын хъӕудзӕнис ӕмӕ та аз, дыууӕ азы фӕстӕ та дзы ногӕй ис садзӕн. Ахӕм пълӕнттӕ уӕм ис? Ис, уӕдӕ, уӕдӕ. Зӕхмӕ куы уаид, уӕд ныссадзиккам. Йӕ ис ныфс, зӕхмӕ уын куы радтой, уӕд ноджыдӕр. Иуӕй бӕрц ма ӕвӕццӕгӕн ныссадзиккам. Мӕнӕ нӕ зонын, ӕртӕккӕ цӕттӕ уыдзынӕ уыцы фарстӕн ӕви нӕ, нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг Уӕрӕсейы хицауадмӕ куы фӕсидтис, субсидитӕ радих кӕнынц, бӕрзӕй куыст чи кӕны, уыдонӕн. Уӕ зӕрдӕ йыл дарут? Уыцы Цӕуылнӕ дарӕм, уӕдӕ Ома, куыд нӕ дарӕм? Уыцы субсидиты фӕрцы цы у бакӕнын уӕ бон? Уый субсидитӕ сты компенсаци кӕй срасход кодтам, уый тыххӕй ма стӕй уӕд спаржӕйы аргъ дӕр ахӕм зынаргъ нал уыдзӕнис. Уый тыххӕй ма субсидитӕ чи сты, мӕнӕ ӕз дӕр бакуыстам, мӕн стопроцентно не хгӕнынц нӕ затратӕтӕ, фӕлӕ цыдӕр хай дзы бахгӕнынц, мод ӕнцондӕр вӕййы кусӕн. Сельский хозяйство иууылдӕр субсидитыл, дыргъдонӕй зӕгъай, виноградникӕй зӕгъай, иууылдӕр субсидитыл дӕттынц. Фӕлӕ махӕн та кӕрдӕг у ӕмӕ кӕрдӕг дзы нӕ бахауди. Ныры зӕрдӕ дардзыстӕм. Мӕнмӕ гӕсгӕ сырӕздзӕни уыцы хъуыддаг. Уӕдӕ ахӕм ныфсимӕ нӕ ныхасӕн йӕ кӕрон ӕрхӕццӕ ис, ӕмӕ дын зӕгъӕм стыр бузныг, ӕмӕ нӕ зӕрдӕ зӕгъы, цӕмӕй уӕ бакуысты стыр бӕркад уа. Бузныг, стыр бузныг. Бузныг. Ахӕм уыд нӕ балц спаржӕйы куыстгӕнӕг хӕдзарадмӕ. Ӕмӕ кӕд ацы культур нымад у ногыл, уӕд картофы куыст та Ирыстоны рагӕй кӕнынц. Уыимӕ ацы азт куыстуат Бавария снысан кодта Уӕрӕсейы алы рӕттӕй ласт картофы мыггӕгтӕ Ирыстоны зӕххыл бафӕлварын. Бӕлвырддӕр ацы куысты тыххӕй радзурдзӕн Уыртаты Сӕрмӕт. Ацы хуымгонды ис фондз гектары. Ӕрвылазӕй байтауы куыстуат Бавария. Садзы дзы картофы алыхуызон мыггӕгтӕ. Ӕгас Уӕрӕсейы регионтӕй ардӕм ӕрбарвитынц алы тауинӕгтӕ, цӕмӕй ӕрдзон уавӕрты рабӕрӕг кӕной картофы хуызты хӕрзхъӕддзинад. Ачи зӕнхи, ачи будури ӕгас Уӕрӕсейы нӕмӕ ӕрвистонцӕ картоф, Ма имӕ нӕ ниссагътан. Дууадӕс организаций нӕмӕ ӕрвиста картоф. Ма нӕмӕ сӕрди ба фӕууй семинар. Ма ачи семинари ба ӕркъахӕн ма ӕгас Уӕрӕсейӕй адӕн ӕрӕмбурд унцӕ ма имӕ ӕркӕсунцӕ йӕхе куд ӕвдесуй ами. Ачи будури уӕхӕн сорттӕ ес ма еуӕй-еуетӕ си уӕхӕнттӕ нцӕ ма сӕ нуридимӕ госреестрмӕ нур хӕссунцӕ. Уӕхӕн сорттӕ дӕр си е. Ма фиццаг будури дӕр фиццаг хатт цагъдӕнцӕ. Ка сӕ скодта, уой ӕвӕджи фӕндуй ӕркӕсун йӕхи ами куд бавдессе. Ма махмӕ сӕрвистонцӕ. Уӕхӕн образецтӕ дӕр си ес. Нӕхи республикӕйы дӕр ис селекцион иртасӕн лаборатори. Уым кусынц картофы алы хуызтыл. Уадзынц, нӕ быдырты йӕхи хорз чи вдисы, ахӕм мыггӕгтӕ. Адӕмы цӕсты дӕр ахӕм картоф ахады, хӕрзхъӕд, лӕхурӕг, ирон картофджынтӕм бӕзгӕ. Селекционертӕ сӕ хӕстӕм бӕрнонӕй кӕсынц. Нӕхемӕ дӕр мӕнӕ фатагри был райгонӕй селекционно-семеноводческий лаборатори. Кӕми кӕнӕн нӕуӕг сорттӕ дӕр. Нӕхемӕ уже дууӕ сортти рацудӕй садон ӕма спринтер. Мӕнӕ нур нӕуӕг сорт госиспытанимӕ балӕвардтан, Алани хуннуй. Иннӕ дууӕ ба уже патент райстонцӕ. Етӕ мӕнӕ Иристони ке скодтан, нӕхуӕдтӕ уӕхӕн сорттитӕ. Мыггаг садзыны онг хъуыддаг куы рхӕццӕ вӕййы, уӕд уыцы хӕс вӕййы сӕрмагонд техникӕйы бар. Йӕхӕдӕг алцыдӕр бакӕны. Адӕймаджы ма фӕхъӕуы ӕрмӕст лӕмбынӕг цӕстӕй кӕсын ӕмӕ афоныл машинӕйы къӕлӕт садзинаг картофӕй ифтонг кӕнын. Алы мыггаг дӕр хицӕнӕй, хӕццӕгӕнӕн сӕ нӕй. Уыртаты Сӕрмӕт, Сугъараты Сӕрмӕт, Олеся Разбитнова сӕрмагондӕй программӕ Хӕдзарадонӕн. Ахӕм хабӕрттӕ уын бацӕттӕ кодтам нӕ абоны хӕдзарадон равдыстмӕ. Ӕрцыд кӕрӕдзийӕн хӕрзбон зӕгъыны рӕстӕг. Нӕ ног хӕдзарадон фембӕлдмӕ.